Shalom. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sadarion tapatupado kebaktian dohot perayaan hari doa wanita sedunia. Ganup tahun dibahet do peringatan hari doaon namar tujuan lau patoguhon parsaoran di ganup huria patubuhon hadameon dohot patuduhon solidaritas martangiang ma marhite tangiang tuaka perempuan dakdanak natartindas di sandok portibion. Di hari Minggu sadarion sude namar tugas makobasi di sude sesi ibadah minggu ima sian seksi perempuan ni huriata. Jala andorang so masuk kita tu kebaktian rap mahita mangendehon Mars perempuan GKPI rap jongjong ma perempuan. Sude namar guar perempuan jonjong taedehon ma lagu mason. Wahai perempuan GKPI, gunakan waktu dan talentamu, nyatakan berkat Tuhan yang kau terima di dalam keluarga, gereja dan masyarakat. Bangkitlah wahai perempuan GKPI, mari bersatu memerangi kemiskinan, kebodohan maupun kegelapan yang terjadi. Mitra gereja, pelayan Tuhan, jadilah dan jadilah garam dunia, jadilah dan jadilah terang dunia. Hiduplah selalu dalam hikmat Tuhan, jadilah pelaku keadilan dan perdamaian. Majulah kaum perempuan GKPI, nyatakan kasih Tuhan, kesetaraan, jadilah dan jadilah garam dunia, jadilah dan jadilah terang dunia. Hiduplah selalu dalam hikmat Tuhan, jadilah pelaku keadilan dan perdamaian. Majulah kaum perempuan GKPI, nyatakan dalam kasih Tuhan, kesetaraan. Bangkitlah bersama. Hudul mahita. Mingguta sadarion ima minggu okuli namar lapatan saitongdo mangaranap mataku tu Jahoba dohot tema ni hata ni Jahoba padiri hamu roha nang tondi muna mangalului debata. Taparade marohata, tapuji matuhata, marhahohoman mahita.
Tapuji ma Tuhata marhite buku Ede nomor 15 ayat sada tabatolu autna 1000 haliganda. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sian jorgong. Sai do pakon maau, jala asiroam di au, ai pujung jala nadangol doau. Hodo ale Jehovah di halunguton rohaku, ale debataku marhaposan tu hodo au, sayunang pailau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut nabinahenmi patupahon hangoluon nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong natinaonmu dohot hama matem, asa huarsako kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala asa maroha haholongan hami huhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tongani saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olad nion rodi saleleng nilelengna. Amen. Tabegema kur ina para di Kamis.
Tapuji matu hatta marhite buku ende nomor 428 ayat sada tabatolu hona loja hona sorat. Hona loja hona sora musroham di debatang dina hasid dina bora di papita doroham unang ganggu rohamuna di panduk di debatang Hata ni debata, patujolo ni japita turupuk tuari minggu okuli sadarion, ima natar surat di Heber, bindu 10 ayat 10 sia, rodi 25. Tajahama marsialus alusan. Atong ale akadongan, adongdo dihita hiras niroha laubongo tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan na ibaru jalan na mangulu sian ribe-ribei ima daging nai. Jala adongdo dihita malim nabolon si gonggom bagas ni debata. Di baheni ada poton marrohana sitong di bagasan hagogok ni haperseaon dung diurasi rohata unang be di sol-soli panggorani rohai hita jala dung diburi daging ta dohot aek nayas. Momosma tatio pakirimon nata parhatopoti ay haposad do namar baga-baga hosat. Marsiato mahita marsi pajujuan tu haholongon dohot tu akaulaon nadinggan. Unang tatadikon parpunguata hian songon nahina somalhon ni nadeba tung masih paingotan mahita jala lam imanian ala lam jonok di ida hamu arii. Ima sahatna martua doakan nama nangihon hata ni debata naupeopsa jalana mangulahotsa. Amin. Tabegema kur sian punguan ina Naomi.
Marede mahita siap buku ede nomor 458 ayat sada tabatolu barita nauli. Barita naumuli nasihan Tuhan Yesus sa idomar kugoy honaw ng arsak perupulus on mga puliro haki sa ituhaki na Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, di bagasan pardalanan ningoluta manipat minggu nasalpui, totu sayadong do akadosa dohot hasalaota. Maradopon akadongata keluarga lumobi maradopon debata. Alanii tapauduk marohata manopoti dosata nagodangi, tasolsoli marohata di jolo ni Tuhan, martangiang mahita di bagasan rohata be. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala amanami,
hujau hami dogoarmu nabadiai, ala natar gogot tami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua ginjang doho mangon dihon hami, asiro ham di hami, sai patok tong ma iroha nami hamuliateon tuho, oton di porbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, inahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami, ho ale debata ama anak doho tondi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Dungi say Roma hamu tuau asa mardabu-dabu hita ninna Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abid bungadab-dab. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abid hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tabege makor sian narwastu.
Tapuji matuhata marhite buku ede sia nomor 491 ayat sada tabatolu songgop tuhami. Songgop tuhami nade julamon, otan tini debataki, uhir batik putura kinon, otan tini debataki, pereng sihol hudi harorami. Dahi sardan diki idihon madu awan apibi otan tini debataki. Lehon hatam imata padaki debataki nagogowi asa sai talu sude musumi debataki nagogowi magatilta kontak tonggoarmi asa malu apar dosa desi asa dijakon Tuhan tamai debataki nagogowi. Hatani debata ruhu tungolu na baru iman atar surat di Kolose bidu 2 ayat onom dohot pitu. Ope songon bak pajak konan muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Gabe marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana togu marhapor seaon hombar tunani ajar hon tuhamuna lubobi ma tuhamu parroha mauliate atong rap mahita mangidogogo sia tuhatai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tuhatami. Amen. Tabigema kurama.
Tuhata marhite buku Ede nomor 250 ayat sada tabalima ale debataku. Tahati-dakon maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di portibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba ima ama pargogo naso hatu dosan nama no palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata nama naon na Bernit di panguan ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinorsilang jala tua tubanua toru dung ditanom namula mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo laundul tu siam ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasesaan ni dosa doho dihatai na mandok mula mangulu dosogo daging ni halak naong mate doho dihanguluon na sora suda. Amin. Tabege makor sian anak ta parguru malua.
sebut namaku di dalam haramu, kau sebut namaku di dalam segala hal, namaku di hatimu. Sebut namaku di dalam haramu, kau sebut namaku di dalam segala hal, namaku di hatimu. Tabegema manjaha refrat di perayaan Hari Doa Wanita Sadarion, cian nyonya penatua ha si manungkalit boru si morakir,
dung sidungi martangi yang pangodianon ma naniuluhon ni inang pendeta Janter Lubis Boru Nainggolan. Reperat Doa Wanita Sedunia 8 Maret 2026. Tema, Aku akan memberimu ketenangan, mari datang. Nas Alkitab Matius 11 ayat 28 sampai 30. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberimu kelegaan kepadamu. Saudari-saudariku yang kekasih dalam Tuhan, dari doa wanita sedunia bukan sekedar agenda tahunan. Ini adalah momentum rohani global ketika perempuan dari berbagai bangsa, budaya, dan bahasa bersatu hati dalam doa. Tema tahun ini diambil dari firman Tuhan dalam Injil Matius. Di tengah dunia yang penuh tekanan, Yesus berkata, "Mari datang." Bukan hanya datang sebagai perempuan yang kuat, tetapi juga sebagai perempuan yang lelah. Bukan hanya datang sebagai pelayan, tetapi juga sebagai jiwa yang membutuhkan kepemulihan. Undangan ini bersifat pribadi, tetapi juga komunal, datang bersama. Seringkali kita memahami pelayanan sebagai aktivitas, rapat, kunjungan, memasak, mengatur acara, mengajar, memimpin doa. Kita sibuk, kita aktif, kita bergerak. Namun Yesus tidak berkata, "Datanglah supaya kamu lebih sibuk." Ia berkata, "Datanglah supaya kamu mendapat ketenangan." Ketenangan bukan berarti berhenti melayani. Ketenangan adalah keadaan hati yang ditopang oleh kasih karunia Tuhan. Dalam konteks dunia saat ini, ketidakadilan sistematik, kemiskinan, diskriminasi, bahkan pengayaan agama di beberapa tempat, pelayanan perempuan sering dilakukan dalam tekanan yang berat. Banyak perempuan memikul beban keluarga, ekonomi, bahkan luka batin. Namun pelayanan sejati bukan sekedar aktivitas fisik. Melayani adalah transformasi ketika beban diubah menjadi kesaksian, luka diubah menjadi ketakutan, dan air mata diubah menjadi doa. Artinya, ketika kita berjalan bersama Kristus, beban menjadi ringan karena Ia berjalan bersama kita. Kita belajar dari iman perempuan dalam Alkitab, seperti perempuan Siro Fenisia. Matius 15 ayat 21 sampai 28. Ia datang dengan beban berat. Anaknya kerasukan setan. Ia perempuan. Ia bukan orang Israel. Ia datang dari latar belakang yang dipandang rendah. Namun ia menyerah. Ia berseru, ia memohon, ia percaya imannya melampaui batas sosial dan budaya.
Dan Yesus berkata, "Hai ibu, besar imanmu." Hari ini kita juga mengingat kisah nyata perempuan Nigeria seperti Beatrix, Jato, dan Blessing, perempuan yang hidup dalam ancaman dan tekanan, namun menemukan harapan melalui komunitas dan doa bersama. Di tengah konflik dan di dalam ancaman tekanan, namun menemukan harapan melalui komunitas dan doa bersama. Di tengah konflik dan penganiayaan, mereka menemukan rest bukan karena keadaan berubah ketika, tetapi karena mereka tahu Tuhan meninggalkan mereka. Dari mereka kita belajar ketenangan bukan ketidakadaan masalah. Ketenangan adalah kehadiran Kristus di tengah masalah. Saudari-saudariku, Hari Doa Wanita Sedunia mengingatkan kita bahwa iman kita tidak terisolasi. Kita mungkin tinggal di Indonesia, beribadah dengan nyaman, tetapi di belahan dunia yang lain ada perempuan yang berdoa dalam ketakutan, ada yang berjuang melawan kemiskinan ekstrim, ada yang kehilangan keluarga karena iman. Hari ini kita dipanggil untuk keluar dari isolasi. Doa tindakan pasif. Doa adalah solidaritas rohani. Ketika kita berdoa bagi perempuan di negara lain, kita sedang memikul sebagai beban mereka. Kita sedang berkata, "Engkau tidak sendirian. Kami berdiri bersamamu di hadapan Tuhan." Inilah makna komunitas global perempuan Kristen. Sebagai komunitas perempuan GKPI dan khususnya dalam semangat tahun penginjilan dan misi yang sedang kita jalani, kita dipanggil untuk datang kepada Yesus lebih dahulu sebelum melayani. Melayani bukan dari kelelahan, tetapi dari persekutuan dengan Tuhan, membangun komunitas yang saling menguatkan, bukan saling menghakimi, tetapi terhadap penderitaan perempuan lain, baik di sekitar kita maupun di dunia, menjadi pembawa ketenangan Kristus di tengah keluarga, gereja, dan masyarakat. Kiranya dari perayaan Hari Doa Wanita Sedunia ini, kita tidak hanya pulang dengan semangat baru, tetapi dengan hati yang dipulihkan. Dan dari hati yang dipulihkan itu, lahirlah pelayanan yang berdampak, doa yang mengubah dunia, dan solidaritas yang mempersatukan perempuan lintas bangsa. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Tapasada marohata martangi yang mahita. Debata Jehovah amanami, nahusobahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami dohoto di porbadia. Mauliate sobanami tuado pammu Tuhan di bagasan Arianon, ala dilehokodo pede hami tiki, boy hami ali Tuhan marparsaura dohoto, di tonga-tonga ni bagas joromon. Nunga wedde hok kami aka edde puji-pujian pasodakon roham. Jalanunga Tuhan,
Ubege hami aka barita di tonga-tonga ni parpunguan nami di Tikion. Secara khusus mayale Tuhan, dinaboy hami ambil bagian di memperingati hari doa perempuan sedunia. Dilekodi hami tikyale Tuhan rap marsaur hami di bagasan Arianon. Tuhan tutangammu mahu pasangat kami, saluhutna parpunguan namion, asahoma na mga rajay roha pikirat dohot tod dinami, asahoma le Tuhan na mga lehod dame ni roha di hami, asaboy hami mamuji pasangapoko, siyan nasa roha nami ali Tuhan. Di bagasan tikyo na le Tuhan secara khusus, hubuak kami matuado pamu saluhut kaum perempuan, naung tinobusmu ali Tuhan. Di adopamu Tuhan sarupa do bawa dohot perempuan. Alani Tuhan mau pasahat kami aka kaum perempuan na secara khusus tertindas ali Tuhan. Oleh karena aka pemahaman-pemahaman terlumubi mayeli Tuhan di pemahaman nami di dunia timur. Secara khusus halak Batak kali Tuhan na selalu menomorduakan aka perempuan. Alay di bagasan Tikyon, di patoguhodo hami akka paropuan ali Tuhan. Di paingot todo hami, na hami pe akka paropuan dohot do na tinopam. Hami pe akka paropuan dohot do na tinobusmu ali Tuhan. Mauliate mali Tuhan, di kesetaraan gender na pinasahatmu di hami di bagasan Tikyon. Ama namin na di Banua Gijang, takas di botohodo ali Tuhan sian habang samjala di Bereko, songo dia aka penderitaan ni kaum perempuan. Nang piale Tuhan songon sada ibu, songon sada istri hami di tonga-tonga ni keluarga nami be. Dileokodi di hami sada status bahwa kami adalah penolong di tengah-tengah keluarga. Alani ale Tuhan pahot hapor siaon nami. Patugu hami Tuhan, asa betul-betul hami berfungsi, asa betul-betul hami ale Tuhan bermakna. Songon sada perempuan sebagai penolong di tengah-tengah ni keluarga. Di zaman songon areo nale Tuhan tung masay gudangdo, sebagai ibu, sebagai istri, dang berperan sebagai ibu be. Godangan nale Tuhan, nalalap dililiani portibion. Alani Tuhan mau pasahat kami saluhut na kaum perempuan nale Tuhan, tarlumubi map kaum perempuan, di tengah-tengah ni huria, namion di GKP Pamenon, homali Tuhan, na menolong kami asa berfungsi kami sebagai penolong di tengah-tengah ni keluarga nami, asa berfungsi kami oleh Tuhan sebagai ibu di tengah-tengah ni aka ianakon nami. Tuhan pergugui kami di saluhut aka pergumulan-pergumulan na masa di parngoluan nami. Secara khusus Tuhan aka ibu-ibu di Huriamon, meragam doa aka pergumulan nami Tuhan. Adong dohami na margumul ala ni pangalahon niya kadakdanak. Adong dohami margumul ala niya kapangalahon ni suami. Adong dohami bergumul ale Tuhan di kesehatan. Adong dohami bergumul ale Tuhan di ka ekonomi. Saluhut na ihupasahat tami tutangamu. Di jauho dohami ale Tuhan marhite-hite tema. Hari doa sedunia perempuan. Imale Tuhan di dokoko marhite-hite hatam. Roma hamu tuau hamu alena loja jalana sorat. Asa hupasonang todimu. Asima rohamali Tuhan om masada hagugoon di hami. Aka kaum perempuan di tengah-tengah ni Huriamon. Asa boy hami kembali bangkit ale Tuhan sebagai penolong di tengah-tengah ni keluarga nami. Asa boy hami bangkit ale Tuhan sebagai ibu dan istri di tengah-tengah ni keluarga nami. Jala di kodo di hami ale Tuhan. Sada status bahwa kami adalah tiang doa di tengah-tengah keluarga. Dan jadikan kami Bapa, aka kaum ibu nadong di Huriamon, menjadi tiang doa di tengah-tengah gerejamu. Allahuboto kami Tuhan, tanpa doa, hidup kami tak berarti. Tanpa persekutuan dohot Tuhan, hidup kami tidak berguna. Alani ale Tuhan, paingot mahami songon aka ibu, songon aka perempuan, naung tinobusmu hami ale Tuhan gabi akka yanak komu. Paingot kami di fungsi nami songon istri. Paingot kami Tuhan di fungsi nami songon ibu. Paingot kami ale Tuhan sebagai penopang di tengah-tengah ni keluarga.
sebagai penolong di tengah-tengah ni keluarga dan bukan jadi perongrong. Pergugoi mahamili Tuhan saluhutna aka kaum ibu di tengah-tengah ni huriamon. Asaboi hamili Tuhan berfungsi, asaboi hamili Tuhan bermakna, songon garam dohok terang di tengah-tengah ni parngulun nami. Tuhan, ho manamangaleho di hami akaroha, na boy betul-betul ali Tuhan, makalunguton lomo ni roham. Asaboy hamili Tuhan gabi, terang di tengah-tengah ni keluarga nami masing-masing. Boy hami gabi ibu na bermakna, ibu na berfungsi, mabuan ianakon na pinasahat mi Tuhan, gabi ianakon na hobar tulomo ni roham. Atong di bagasan tikyo na li Tuhan, di hari dua sedunia on, gudang doa ka Tuhan, ale Tuhan akaparopuan na tertindas. Gudang doa ale Tuhan akaparopuan baik di bawah umur, na mengalami aka penindasan, baik sa tonga-tonga ni aka kaum laki-laki. Alan itu ho pasahat kami Tuhan. Ho mana mangaramoti aka dongan nami na tertindas, baik tertindas oleh kekerasan rumah tangga, baik na tertindas oleh Tuhan ala ni aka, pangalaho ni aka ianakon, asimaroha mali Tuhan, podo hapurusan nami, podo hagugun nami, tutongamu pasahat kami aka kaum ibu na mengalami ketertindasan, cara khusus di tengah-tengah ni huriamon, lawat manasida le Tuhan, pargugoi manasida, urasi manasida, asarang aka dongan nami akan mengalami ketertindasan, boy nasida mengalami kemerdekaan, alaniasi dohot holong ni roham. Atong di bagasan tikyo na li Tuhan naing tangihonon nami mahatam, nagabi bohal ni tod dinami, nagabi ojahan ni parmingguan nami di bagasan sadarion. Pasu-pasu na posom ina nami padita romauli burusiahaan, na naing pasahaton hatamia li Tuhan. Pasu-pasu ng roha pikiran ng tod dinami, arahok kami tuhasit tong amia li Tuhan. Asaboy hami manangihon hatam, di bagasan lasmi roha. Pinuji pinasangap maguar mo ali Tuhan pardenggan basa, di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Raja ni huriai, martangyak kami tuadupanmu. Amin. Tabegema tabahan ni titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon. Parjulo, na di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026, nunga di basa-basahot tuhata sa dadak-danak boru di keluarga ni Amata Yan Fedrik Manulang, dohot inata Santa Boru na 70, na maringanan di Jalan Jahe 2 nomor 3 Perumnas Simalingkar. Jemaat GKPI Padang Bulan masuk sektor 5. Hipasdo dagdanaki dohot natorasna. Paduahon, kebaktian lansia. Di hari Selasa tanggal 10 Maret 2026, maringanan di gereja tahun masuk pukul 10 WIB atau jam 4 botari di Patupa Huriata do kebaktian lansia. Pinangido tu amang inang ruas ni huriata naung lansia sian sektor sada sahat tu sektor 10 tolu asaria mahita mandohoti kebaktiani. Patuluhon, penerimaan anggota pemuda-pemudi atau PP GKPI Padang Bulan. Pinangido tu hita amang inang orang tua ni akai anak kota asata bimbing ma akai anak kota naung majalo marguru malua atau naik sidi asa parsidohot di grup kor PP ni huriata. Nomor kontak songon naung tarsurat di tertib acara ibadah. Paupaton mic condenser. Songon naung taida di Jolon, nunga di Patupa Huriata, tolu mic condenser, songon menunjang pelayanan di bidang kor, dohot akka paduan suara. Palimahon,
barita ni parhepengon ni huriata, jadwal partangyangan rumah tangga, persembahan bunga altar, jadwal namar tugas mangubasi majakon ruas namar minggu, boi mataida di harotas tata ibadah na di parade ni huriata. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon, lao paradehon rohata manomu-nomu hata ni tuhata, marede mahita, sian buku ede, nomor 10 ayat sada taba onom ukab bahal naum muli. Ukab bahal naum muli bagas ni debataki ai tu sido anai muli kadup jupang bingui ulului dadisi mohini debataki. Pakulingi au Tuhanku, masaut tangihanku, patandahon tu rohaku, patang pasangapono, sai babasur tantiki, tahot asing-asimi. Dami ni debatana sumurong sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom madihita saluhut na. Hurian ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata mamakulingi hita di minggu okuli sadarion imana dienet sian sada kronika bidu 22 mamuka sian ayat 14 sahat rodi ayat 10 sia. Sada kronika 22 ayat 14 sahat rodi ayat 10 sia. Songonon mahatana. Jala idama, di bagasan hasusaan peau na sailaon, nungahu paradehian di joroni Jahoba, 100.000 talenta sere, jala 1 juta talenta perak, anggoto baga dohot bosi, dang dapot tibangon di bahen hinagodangna. Tole akaparhau dohot batu nungahu parade ikon tabaon mudo petusi. Akup ni macai torop akatukang deho, akapadadak batu, akatukang batu, dohot tukang hau, dohot torop halak napade di ulaon meragam-ragam. Taringot tu sere, perak, tobaga, dohot bosi, dang habilangan godangna. Tole, hehe maho jala ulahon, say donganan ni Jahoba doho. Dungi didokon si Daud ma, saluhut iduk ni Israel, asa ditolongin na sida si Salomo anak nai, nin nama. Da Jahoba debatamuna madongani hamu, jala mardame hamu humaliang dibahen. Ay nunga pola di pasahat ibana akaisi ni tanoi tu bagasan tangaku.
Jalanunga di patu tanoi, diadopan ni Jehovah dohot diadopan ni bangsona. Atong padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna, mangalului Jehovah debatamunay. Jalahehe mahamu lau paulihon inganan na badia di Jehovah debatamunay. Asa masuk binuan poti parpadanan ni Jehovah, dohot ula-ula ni debata, akka nabadiai, tubagasan joro si Paulion di goar ni Jehovah. Ido sahatna. Hurian itu hatta dengan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Kurni ina parari Kamis nakin madok, anggoroha dohot pikiran, nadinggat do pariahan. Ito tahinang, anggoroha dohot pikiran, nadinggat do pariahan. Anggo diroha dohot di pikiran, nang di bagasan haporseaon, nadinggan situtudo na diroha ni Raja Daud. Marhua may pajongjong bagas joro di Jehovah. Di patol hasibana do na dirohanay. Tunaposo ni debatai matu panurirang natan. Makatay do na sida na dua. Dung maringan rajai di sada inganan, namacay uli, namacay denggan, kokoh, jalabalga, hape di bereng ibana, poti parpadanan ni debata, di parlape-lapean dopi inganan na. Di baini tubuh matu bagasan rohani rajai jala di patolhas tu panurirang natan. Anggo di rohaku ikon pauliokku do joro di Jehovah. Asa unang be di bagasan parlape-lapean, poti parpadanane. Alay di inganan nauli dohot dinggan, di inganan nasonan. Ia au nung ngamian di bagasan istana, hape poti parpadanan, nagabilambang kehadiran Tuhan, di bagasan parlape-lapean dope. Songonido nang anggo di roha dohot pikiran ni panurirang natan tong do nadinggan situtui. Jala dinasango pasi di dokon ibana do alusna tu Raja Daud nadinggad doy. Nauli situtudoy. Jala to tutuhan de batape macelas do rohana disi. Tetapi kenyataannya berbeda. Disakapi rohani debatado na ikon jongjong bagas joro di ibana. Inganan na marsaur dohot bangso Israel. Tetapi yang melakukan itu bukan Raja Daud. Maka Raja Daud tidak mempunyai kesempatan untuk melakukan rencana yang begitu indah. Tuhan sudah menetapkan Salomo lah yang akan melakukannya, yaitu anak daripada Raja Daud itu sendiri. Dan yang disampaikan yang menjadi alasannya adalah tangan Daud sudah penuh dengan darah. Entah berapa kali Daud melakukan peperangan. Dan itu menjadi alasan Tuhan. Bukan kamu yang akan melakukan pembangunan itu, tetapi anakmu, yaitu Salomo.
Didokon halak batak hacit mulak mangido humacitan mulak mangalean. Nalau mangalehon do rajai. Jala memang dangadong nama dokon sakapi sakap na hurang denggan. Tetapi Tuhan mempunyai rencananya sendiri. Alay nakpe mulak manangdang dioloy de batas sakap ni rajai Raja Daud. Dang gabi merdadi Raja Daud. Dang merajuk ibana. Dang muruk ibana. Dang marungut-ungut ibana. Dang didokon ibana atong dangolo biau. Atong rohana madisi. Manang atong hamuna madisi. Tetapi dia berpikir sangat jauh ke depan. Kalau anakku Salomo yang akan melakukan pekerjaan itu, aku harus melakukan apa yang harus kulakukan. Jika Salomo mendapat bagian untuk membangun, akan kuberikan diriku untuk mempersiapkan material bangunannya. Jadi di bagasan pakatayon ni Nasida, didokon Raja Daud do, songon na adong di bagasan turpuk taon. Jala idama, di bagasan hasusaan peau na saylaon, nungahu paradehyan di joroni Jahoba, 100,000 talenta sere, 1 juta talenta perak. Tobaga dohot bosi dang dapot tibangon di bahen gudangna. Songoni dohot batu, songoni dohot hau, tung macay gudang. Alay di awal ni padohan ni didok, di bagasan hasusaan peau na saylao. Di bagasan hasusaan peau na saylaon, alay nungahu parade. Nalaw si pakeon tu bagas joro ni debata. Raja Daud mau mengatakan, dang namar sonang-sonang mulukku na saylaon. Dang na tenang-tenangaw na saylaon. Dang na bermewah-mewah. Jaladang ala naunggok huhut rade, jala suksuk di jolokku. Ala di bagasan hasusa adwaw na saylaw. Jala taboto. Memang dang namar sonang-sonang ibana. Macay jojod do Raja Daud mangadopi hamaolon. Macay gudang napaburu-buru ibana. Mangongkop hosana, termasuk Raja Saul hatihay. Marporang do ibana, tuhalak Palestin. Alay di daluhon ibana do manusia raksasa yaitu Goliat. Dohot akan na asing. Tunggudang parporangan dia dopi ibana. Jala Tuhan sendiri mengatakan, tanganmu sudah penuh dengan darah. Sudah banyak sekali darah yang tertumpah ke tanah karena tanganmu. Asa dangadong partikian na di bagasan hasonangan. Di masa pemerintahan ni Raja Daud, mabahin ibana. Adong partikian, lau paulihon bagas joroy. Alay atik pe di bagasan hasusaan. Tung disarihon rohana do. Tung diharikoton ibana do. Asa jongjong bagas joro ni debata. Jadi, dang alanaw marlobi-lobi ibana. Gabi dilehon. Dang alanaw suksuk di jolona.
ubahin na di pasahan. Tetapi di dalam kesusahan pun dia tetap memberi. Jalan na nilehon nai benar-benar luar biasa. Au sadiri pedang boy hubayakon. Sungod dia magudang nii. Jala molo di peyakon di sada inganan. Nung ngatung apala suksuk. Nung ngatung apala guk inganane. Ay molo tahitong 100,000 talenta seri. Didokon molo sa talenta 34 kilo may. Jadi molo 100,000 talenta berarti 3.400.000 kilo seri manang mas. Hape saunari mulu disukun sadia argane mas. Dang hiya disukun sadia sa kilo. Alay sadia sa gram. Molo 3.400.000 kilo. 3.400 ton. Hira di dia mapiak konotasi 3.400 tonon. Molo dihitung muse dohot rupiah. Dang binoto bisa dia bilangan na. Nungatung apalaku. Holan sere dope. Manang holan mas. Ay di parade ibana. 1 juta talenta perak. Tobaga dohot bosi. Dang tertibang ala ni gudangna. Songoni dohot batu. Jadi marhitay na boy tabereng. Betapa seriusnya Raja Daud dengan pekerjaan itu. Benar-benar dia memberikan hati, memberikan pikirannya, tenaganya. Bersedia dia berkorban sedemikian besar untuk itu. Jala marhitay tarida, benar-benar dia tulus. Dangadong di bagasan rohana, gabesongon na hacit. Puasa dang dipaluas Tuhan au pajongjongkon. Alay na disarihon ni ibana. Disada obas haduan ikon jongjong do bagas joroy. Dugi disarihon rohana anakku si Salomo do. Nalau pajongjongkon. Posodo pe ibana. Jala si pata olo do tung macay hurang. Di parbinotoan manang pengalaman. Alay atik pesongoni hinagodang ninaong pinaradin Raja Daud. Didok ibana do pemuse. Tu si Salomo. Ikon tabaon mo do petusi. Ikon tabaon mo do petusi. Jadi dang say do pe. Maka Daud memikirkan. Ikon tung ulido, ikon tung denggado, si lehonon tu Jehovah. Si pasahaton tu ibana, si pelehonoton tu ibana. Jala didok ibana tu anak nai. Dia juga harus berbuat. Dia juga harus memberi. Ikon tabaon mudo petusi. Jala ternyata dang holan akka, bahan material bangunan na di parade Raja Salomo, alay di dokon ibana dope. Natorop do akka padde, akka tukang hau, akka padadak batu, akka tukang batu, akka tukang hau. Dohot akka halak na mapunyai parbinotoan na maragam-ragam. Taringot tu akka sere, tu perak, tu tobaga, dohot bosi. Jala di lohon ibana mo semangat.
memotivasi si Salomo tole hehe maho jala ulahon sai donganan ni Jehovah doho. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus tu hatta. Raja Daud di bagasan rencanana nalau pajongjokon joroi. Alaina ikon anak na si Salomo do nalau patupahon. Tung sudedo di parade ibana. Jalatung macay sikop. Jaladang olat nii. Laos di arahod dope aka iduk ni Israel. Asa nasida pe. Dohot mangurupi. Aka iduk ni Israel. Jangan hanya dia. Jangan menonton. Tetapi mereka juga harus berperan aktif. Harus juga melakukan apa yang menjadi bagiannya. Tolongi hamuna sida. Jala di dok ibana. Molo dihilala hamuna pehasonangan di bagasan partikiano di inganan munabe. Dang alani gugumunay. Itu adalah anugerah daripada Tuhan. Tuhan debatado naung mga lehon aka bangso tu bagasan tangaku. Di ari naung salpo. Di bayniga be marhasonangan hamuna di inganan munabe. Di akaluat munabe. Jadi di bahini jangan menjadi lupa diri. Tetapi ikodohod doha muna berperan aktif untuk melakukan dan untuk menolong pembangunan rumah Tuhan itu. Asa humatop boy dipamasuk manang dibuan poti parpadanan ni Jehovah. Dohot aka ula-ula ni debata. Aka nabadia tubagas joro si Paulion di goar ni Jehovah. Kurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus tu hatta. Songoni masakap na uli dohot sakap na denggan. Na di patubegehon marhite turpug jamita di tonga-tongata di bagasan partikiano. Ganup hita. Tentu adong bedo akasakap di bagasan rohatta. Adong akarencana akanatoras. Di akaparyana konon. Di namar hasohotan geleng. Di hasosorang ni akapahopu. Tung maragam. Jalabuy do. Dua manang tulu. Aka cita-citai. Aka sakap, aka pakirimon di tonga-tonga ni ngoluta. Di tonga-tonga ni keluarga. Nang songoni sakap ni huria. Tetugudang. Program-program nalau di patupa. Bahkan mungkin terkhusus di bagasan tahun 2026. Jalaganupdo marpakirimon asa jupangi asa dapoti. Yanggo Raja Daud sasitong ladang sanga di bereng ibana. Jongjong bagas joroy. Nunga jumolo ibana marujung ngolo. Sekitar 4 tahun manang tahun keempat masa pemerintahan Raja Salomo. Barulah dimulai pekerjaan itu. Jala selesai dibangun 7 tahun kemudian. Jadi dang sanga di bereng ibana. Dang sanga di dai ibana. Alai tung uli jala denggadoi manang arga situ tudo.
na pinatupanay dia dupan ni debata. Di sadahuriya heado adong sadaina. Secara ekonomi terbatas. Alay say solot do di bagasan rohana. Sada pakirimon. Ikon bainon na satu set tutup ni altar di gereja ni Nasida. Dang murah di baini bana. Ay terbatas do ekonomi na. Alay alatung macay marsigor-gor do sakap ni rohanay di bagasan. Sasaotik di papungu ibana. Siyan penghasilan na. Say di papungu sasaotik. Ujung na boy do di bayin ibana. Di jahit ibana. Jala macay denggad do di dok rohana. Di sada obbas. Tepat pada saat perayaan ulang tahun gerejanya. Di pasahat ibana do. Tutup ni altare. Tu pengurus gereja. Las do rohani pengurus gereja majalo. Jadi martabalas marohani inatay. Dungi say marminggu do ibana. Say rajid do ibana songon na somal. Alay nung nga habis sa taon. Habis 2 taon. Sahat ro di 3 taon. Dakya dipasang. Tutup altar na binahenay. Alay dang pula di sukun ibana buasa dang dipasang. Alay toktong do iba na burju. Songon di akaari naong salpunay. Di tonga-tonga ni huriyay. Sahat to na marujung nguluna. Dang dibereng iba na dipasang. Di sada obbas. Di patupado pembersihan gudang di gerejay. Jala ditemukanlah tutup ni altar na nilehon ni inatay. Hape adong do di jaiton ibana. Kupersembahkan untuk gereja Tuhan dari keterbatasanku. Songon na merasa pengurus ni gereja. Mengapa kita begitu lalai? Alay didok rohani Nasida. Ay nung nga adong. Naung somal dipakai Nasida. Sesuai dengan warna masing-masing. Gabedang diparrohahon. Na pinasahat ni inatay. Alay. Di bagasan pahaporsiyaw na marsihohot na king inatay. Dang gabi, muruk, dang gabi juk rohana, dang gabi merdad di ibana, manoktong do di pataridahon ibana hasatiyahon na. Ay takas do di boto, argado di Tuhani. Songonido na di hanguluhon manang natarida di ngulo ni Raja Dauti. So hea di bereng ibana joroy. So hea, sanga didayi iba na songon dia do hinauli na hinadinggan na. Alay, takas do dirajumi. Dangadong nahulip siyang parbinotoan ni debata. Sudedo di ida, sudedo di boto. Atong marhite turpukon, laos ditogihod do hita. Unang marpatsadian mabahin na dinggan.
Nung surape holip siyan pamerengan ni Portibion, holip siyan pamerengan ni Jolma, anggo dia dopan ni debata, sudedo patar, sudedo terida, sudedo tedek, jala sudedo di boto. Nakin lirik ni Kurni ama madok lululudo rohaki di dia do debatake. Minggu okuli marlapatan saitong do mangaranap mataku tu Jehovah. Jala tema ni mingguta padiri hamu maroha nang todimuna mangalului debata. Padiri hamu maroha nang todimuna mangalului debata. Lulululu do rohaki di dia do debataki. Amang korama nung ngajupang hamuna naniluluan munay Jupang do. Bahasa ragu-ragu hamu amang. Beko Jupang do dah. Iko Jupang do. Amen. Iko Jupang do na niluluan apalagi mga lului Tuhan. Padiri hamu marohan ng todimuna mga lului debata. Dan sesungguhnya joro ni debata. Kita sebutkan tempat kita berjumpa dengan Tuhan. Tetapi pertanyaannya, memang berjumpa do hita dohot Tuhan, dinaroi hita. Pajupang do hita dohot ibana. Kita rasakankah berjumpa dengan Tuhan? Dan ketika kita pulang nanti dari gereja ini, kita katakan, aku berjumpa dengan Tuhan. Aku sudah berjumpa dengan Tuhan di dalam persekutuan itu. Saitong do mangaranap mataku tu Jehovah. Minggu okuli. Saya hubereng japu, memang ngapalilik ko horoate. Happy oti na yan. Boy dope? Gedung gereja pamen ini begitu megah, begitu kokoh. Jala tutudang itersongonon belgana. Najului dibangun. Tentu banyak prosesnya. Nung ngatung godang pamikirion tuson. Nung ngatung godang dana tuson. Asabuy uli, asabuy denggan. Jala lumubi, asabuy sonang di bagasan na. Marsaor. Dohot pajupang dohot Tuhan. Atong naing ganup hita. Toktong menjaga dohot mga rawat. Dan saat ini bukan hanya gedungnya yang mau dirawat, tetapi persekutuannya. Parsaoran na adong di bagasan na. Asa toktong uli, asa toktong dingga, asa toktong tabu, asa menak, asa dame. Marsaur di bagasan. Maka satu dengan yang lain sangat perlu terjalin komunikasi yang baik. Saling memperhatikan, saling peduli. Jala di bagasan ni akaparsaoran na songonido. Pajupang dohot Tuhan. Maka kita berjumpa di dalam persekutuan kita bukan hanya dengan sesama kita, tetapi berjumpa dengan Tuhan. Tetapi perjumpaan dengan Tuhan
harus terasa dalam perjumpaan dengan sesama kita. Atong sedidongani jala diramoti Tuhan de batama kita. Ula-ulana. Gabi mabuat dami. Tuna humaliang kita. Atong toktong mangaranap kita tu Jehovah. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah de bata amanami. Mauliate dohot puji-pujian masobani rohanami tu adopanmu. Dinang marsaringar hatam nabadia di tengah-tengah nami. Sahapon Tuhan tu rohanami. Asaboy marparbuwe di ngulu nami. Gabe halomuan ni roham ngulu nami. Jala gabe pasu-pasu kami. Tunahumaliang kami. Atong sahad di homa kami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang kami tuadupan. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 273 ayat sada dohot opat. Hatani debata makobasi rohatta dinalau pasahaton peleata. Pesalmen 4 ayat 6. Pelehon hamuma pelean hatigoran. Jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Amin.
Jongjong Mahita. Tasubahon mapiliat tahun tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, di parhatopot rohanami do, hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di son hupasahat nami do pilihan hamauleteon nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilihan namion, asa gabedalan panidangion, parsaoran, dohot ulaon asiniroha di huriamon. Bain mangulo nami gabi pilihan na ho Bartolomeo ni Roham. Jala parsidohot parohon harajaon mo. Holong, hasitongan, dohot hadamion mo di sadok portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asasay toktong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anak mo, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamoraon mi, o Tuhan, agang di siluami. Napahisara, o Tuhan, lehon matuton niki. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihami sa darion hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maham. Di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin.